Tere! Novembrikuu on märkamatult lõpusirgele jõudnud ning see tähendab, et meeste huuleülased kampsunid on peagi haitumas. Ja Rasmus, ma pean sulle ütlema, et sinu huuleülane kampsun sobib sulle ideaalselt. Seega kõik nooremad ja vanemad mehed kantke julgelt vuntsi ka muudel kuudel. Aga tänased teemad on teie ees. Esimest nädalat lahti olev toidukoht Mustamäel näitab telgitaguseid. Paneme õlle käima. Vaatame mõistet vabadus uue nurga alt. Uneskõndijad on taas Tallinnas. Kui targaks on võimalik saada siis, kui eelarvamused koju jätta? Esmaspäeval avasid kaks kokka Mustamäel uued kiirtoidukoha ning Tallinna peal räägitakse juba, et sealsed burgerid teevad nii mõnelegi konkurendile silmad ette. Sellepärast läksidki Tudeng TV meeskond neile külla, et uurida, kuidas nad oma liistude juurde jõudsid. Tere, mina olen Artur. Tere, mina olen Maarja. Ja me oleme Uulitsas. Tere tulemast. Artur ja Maarja on kaks ettevõtlikku noormeest, kellele lihtsalt restoranis kokana töötamisest ei piisanud. Mina olen töötanud restoran Kaarehäänis. Päris pikalt. No, mis pikalt? 4-5 aastat. Ja siis läksin New York restorani. Ja siis mõtlesin, et teeme oma asja. Iga hommik vara siia, õhtul ajad mingid maksad arveid ja mingid asju ja siis hommikul jälle siia. Aga see tunne on ikka teine, et see on parem. Kuidas selline koht nagu Uulits alguse sai? Me oleme tegelikult, kui saime enne Coca-Cola tuttavaks, me oleme klassinud Coca-Colas. Ja põhimõtteliselt ma mäletan nii hästi, mina nii hästi mäletan, kui Maari mäletab seda hästi, kui me olime kohas tööl ja Maari ütles mulle, et teeme oma firma, siis ma ütlesin talle siis hästi. Et algus võtsime nii-öelda nagu naljane seda või suu soojak ütlesime. Aga siis kui tegi aksime mingi kogu mõtlema ja läks äkki mingi pool aastat mööda, kui siis tulime nii-öelda, tegime suure sammu, et tulime töölt ära ja hakkasime haagist ehitama. Järel haagisest ehitsime köögi ja tagaside oli nii hea ja siis kõik küsisid, kus meid leida saab. Tekis ka oma idee, et teeks nagu oma koha. Kus tuleb julgus McDonald's ja Hess burgeriga võidelda? Miks just burgerid? Me tahtsime võib-olla burgeritega, kui me hakkasime seda tegema, näidata seda, et burger ei ole ainult beef, sai, beef. Või mis igane see sai, beef, sai. Ja sinna vahele võib panna kõvasti rohkem kui lihtsalt poe ketchup ja poe majonees ja mingi majoneetud poe, mingi kurk. Et inimeste nagu maitsemeled või burgeri arusaam on nagu vale. Et me tahame nagu tuua inimestele. Et seda ehedat maitset, et milline see burger võib olla siis. Et klientide maitsemeeli veelgi tõsta, teevad noormehed koha peal ise majoneesi ja ketchupit. Miks on kasulik ise majoneesi valmistada? See pakub meile endale ka pinget. Kui me restoranist tunnud oleme, et seal käib asjad samamoodi, et tehakse kõik asjad ise. Et siis oleks olnud nii-öelda tagasiminek, kui me oleks hakkanud poest ostma majoneesi ja ketchupit. Mida arvavad värskelt tavatud Uulitsa kliendid? Väga hea oli, tõesti vaimustav. Isegi ja free kartleid me sõime ka väga hea. See ise, teeme ise ehtu ketchupit, kõik on üli super hea. Need nagu palju parem, väga palju värsked rohelist toorainet ja värske liha ja kõik asjad. Kõik oli väga hea. Spets maitse oli ka juure. Sõike teismoodi. Milliseid inimesi ootavad Artur ja Maarjo Uulitsasse sööma? Et kellel meeldi lihtsalt külm on mingi toorained, kes hindab seda värskust ja et... Haagise teema nii-öelda andis suure kogemuse meile. Et jah, et ilma selleta ma arvan, et me ei oleks nii-öelda nii julged sammu teinud, et see on ikkagi üks väikse õppetu nii enne. Need on kaasa ja siis kana. Siin kohal jätame Artur ja Maarjo burgereid edasi valmistama. Joogi ja söögi teemal jätkame, kui nii võib öelda, sest et minu kõrval on õlleentusiast Jaan. Tere. Kellega me siis hakkame õlut tegema? Jah. No õlle tegemiseks on vaja mõningad tarvikuid. Nii. Kui me paneme koduõlle käima, siis oleks vaja üks ämber või siis kääritamisnõu, mille sisse siis panna kas maltoosa või siis linnastest vastavad sellele, kuidas või mida õllemeister siis soovib teha. Aga see õlu, mis me hakkame praegu tegema, seda saab teha kodustest tingimustes? Kodustest tingimustes see on väga lihtne ja kõigile taab suhteliselt jõukohane. Nii, mis on kõige esimene samm? Nii, kõige esimene samm. Nii, palun hoiame seda. Kõigepealt tuleks desinfitseerida. See on tähtis, et kuna siin toimub käärimisprotsess ees, et siis ei tuleks siia mõne bakterid või kes iganes, et nad ära ei rikuks seda õlut. Ja selleks on vastav vahend? Jah, et see on kas siis tugev alkoholipõhine
või siis noh, mul on siin reemisept selline, et laseme kiiresti ise siis niimoodi ära, desinfitseerime. See tegelikult aurustub ise ilusti kiiresti ära, aga me võime ka pühkida, siis me saame võibolla isegi puhtamaks kui muidu. See võtab natuke aega. Kas ma saan kuidagi abistada järgmise sammuga? Järgmise sammuga sa võid näiteks selle karbi siit kuidagi moodi lahti teha ja võtta sealt. Nüüd sa võid selle juba minu kätte anda. Selge, teeme karbi lahti. Just. Järgmine purk. Just, järgmine purk. Et neid on nüüd erinevaid. Et meil on ta sellise plastiku sees, aga suurem osa teised tootjad panevad plekpurgi sisse. Aga mis siin sees on? Siin selle sees on nüüd see õlu põhimõtteliselt. See on maltoosa, mille sees on nüüd juba humal. Ja sellest siis, kui siia lisada nüüd ainult vesi ja suhkur, siis noh, ütleme 7 päeva pärast on see valmis villimiseks ja ütleme 6 aja pärast on valmis, et seda võib siis proovida, kui hea ta on. Mm-hmm. Ja see maltoosa maitseb ka siis teistmoodi kui tavaliselt? Ta maitseb teistmoodi ja et kui me võtame tavalise poole, mis on ütleme kerge, võibolla siuke, noh, võibolla vesise maitsega, siis see on natuke siuke tugevama, intensiivsema maitsega, võibolla seal mõni leiab seal mingit nüantse, kas on võibolla keegi on pannud näiteks koriandrit sisse või kaneeli näiteks või tehakse näiteks noh, kreemi portereid, mis on siuke kreemikas, hästi paks, tihe vaht näiteks, et noh, ütleme, sellised variant on erinevaid, aga selline, see nüüd konkreetne, see on nüüd siuke lihtne kerge maitsega, natuke võibolla mõrudam kui poemad, aga on siuke mõnus kerge suveõlu. Nii, ja selle paned kogu kõik siia sisse? Just, see tuleb kõik siia sisse valada. Selle juures on veel väga tähtis, on spetsiaalne õlle pärm, sest noh, vanasti tehti ju õlut niimoodi, et võeti ka maltoosa, mis oli humaldamata ja pandi osteti poest pagari pärmi ja siis tehti pagari pärmiga seda õlut. Aga ja nüüd on mingisugune nüüd spetsiaalne? On spetsiaalne õlle pärm, ja, et need on väga erinevad, kui teha näiteks laagerõlut, siis on vaja jälle temperatuuri, mis on madalam, näiteks seal 15 graadi, aga see on nüüd eiltüüpi õlu, mis on väga populaarne Inglismaal. Noh, meil on nüüd läheb ka väga moodi siuksed eilõled, mida on parem teha kodus, sest kodus on keskelt läbi temperatuur seal 20-21, et see on väga hea käärimistemperatuur eilõledele. Et see on siis pinnakääritus, laagerõlu on siis põhjakääritus, mis on erinevad. Laagri puhul on see käärimisprotsess veidi pikem, et ütleme, eilõlle puhul saab ta valmis keskelt läbi noh, 7 päevaga. Aga ma arvan, et paneme ta nüüd sinna ja, sisse. Ja, nii. Nüüd me teeme siukse asja, et me peame panema, sa võid juba valmis panna näiteks selle veeselt. Panen valmis. Sinna palun pane see suhkur sisse, kui sa saad kõik selle. Kõik terve suhkur. Paneme täna terve suhkur sinna sisse, ja. Nii, ma üritan ta lahti saada ja niimoodi, et kas ma aitan sind? Ei plahvataks. Ja. See on selline, nii, peaaegu. Just. Ja valan selle kõik siia sisse. See vala siia sisse ja siis sa võid selle labida siit võtta, mis mul siin on. Ja sellega saad ära sulatada selle suhkru segad. Mm-hmm. See on sooja vesi. Et miks meil on vaja sooja vett on selle jaoks, et suhkru ära sulatada ja siis on vaja jahedat vett. Et siis saavutada temperatuur kuskil noh, 26-27 on väga hea. See on pärmi käimapanekuks on väga hea. Võib ka eraldi näiteks nii-öelda pärmi starter teha, et sa paned seal kuskil 30 graadi. Ütleme pool tundi enne seda, kui sa paned õlle käima, siis paned selle pärmi kuuma vee sisse. Segad natuke, siis ta hakkab juba tööle seal ja siis, kui sul kõik on siin segunenud, paned selle ruttu siia pärmi siia sisse, siis ta läheb hästi kiiresti käima. Seal aga see suhkur peab täitsa siit nagu... No ta oleks väga hea, kui ta ikka jah, päris ära jah, sulatuks. Aga vesi peab olema täiesti keenud või ta võib olla natukene jah, maha no ta võiks tegelikult olla kuum vesi ja et sa võtad ütleme pliidi pealt, et ta on kuskil 90 graadi, et ta ei pea päris nagu siuke keevesi olema. Mm-hmm. Et selles mõttes on siin... Selge, ja. Aga mina jään siia Jaaniga koos askeldama ja. Ja järgmises klippis räägib teile Rauno vabadusest ja ühtlasi otsib vastuseid elu rasketele küsimustele. Elu suurimatele küsimustele otsib vastuseid Rauno Kuusik.
Mis on esimene asi, mis öeldakse sulle, kui sa tunned ebamugavalt? Tunnest vabalt. Kuidas ma saaksin teistmoodi tunda? Ma olen vaba. Aga samas, kui sa küsitakse, et kas sa oled homme vaba, siis sa aru saadavalt kõik ütlevad, et ei, mul on midagi teha. Mul haru harva öeldakse, et jah, ma olen homme vaba. Aga mida see tähendab? Mida tähendab see siis sel juhul vabadus? Ma olen vaba. Aga kui me hakkame nüüd mõtlema, mis on vabadus? Vabadus tähendab seda, et sa oled, et sul pole takistusi, sul ei ole keegi sunni siin millekski. Ja mis on vabaduse vastand? Orjus ja vangipalli. Siis kui palju üldse on meist vabad inimesed? Siis kõigil on, kui neil ei ole midagi, mis neid sunnib midagi tegema, kui neil ei ole mingi takistused, mis ei lase neid midagi teha, siis mingi kohustus neil on. Kas kellegi ees või enda ees? Kuidas me saamegi tänapäeval üldse öelda, et me oleme vabad, kui on maailmas 38,5 miljonit inimest, kes elavad orjuses? Me ei ole vabad ju. See mõte juba ainuüksi rõhub mind. Enamust meist ei ole orjadega vangid. Muidugi mõni melodramaatilis ütleks, et jah, ma olen oma töö orjuses, ma ei saa töölt ära tulla. Saad küll. Ja kuidas sa saad üldse, kuidas saab keegi öelda täielikult, et ma olen nüüd vaba? Kas see tähendab lihtsalt seda, et loobuda kõigest ja igast asjast, mis siin maailmas on ja lihtsalt olla? Ma ei saa lihtsalt praegu ära minna, ma pean jääma siia, ma pean ütlema sulle midagi, ma pean mõtlema selle üle, mis on vabadus. Meie jaoks on ju vabadus vist üks suurimaid väärtusi. Eriti veel, kui alles paarkümmend aastat tagasi oli vabadus ainult seal. Tänapäeval see ei ole enam vabadus seal või siin. Vabadus on siin. Või siis siin. Mina ei anna teile vabadust. Te annate endale selle. Unel ja lühifilmil on rohkem seost, kui võiks arvata. PÖFFi alafestival Sleepwalkers kogus kokku kõik lühifilmi armastajad ning pani nad unes kõndima. Rahvusvaheline lühifilmide festival Sleepwalkers on kõrgelt tunnustatud pimedate ööde filmifestivali alafestival, mis täidab hoopis kõrgemat eesmärki kui lihtsalt parimate lühifilmide näitamine. Festival algas Bosnia ja Hertsegoviina filmiga Lost in Bosnia, mis tekitas vaatajates vastakaid arvamusi, kuid see ongi parim algus emotsioone ja elamusi täispakitud viiepäevasele uneskõndimisele. PÖFFi alafestival Sleepwalkers sai just täna 18. novembril hoo sisse. Tudeng TV hoiab absoluutselt kõigel silma peal. No tere! Kas teie vaatasite ka avafilmi? Jaa, absoluutselt. Kuidas oli? Päris huvitav oli. Natukene võib-olla pikk selles mõttes, et see film koosnes 11. lühifilmist, aga seal oli selliseid kunstilisi mõtteteresed sees, et vahepeal oli natuke päris huvitav küll. Yes, it was a little bit strange, because this format is like unusual. Ütleme niimoodi, et minu jaoks oli ta lühike. Minu jaoks on tegemist, kuna me oleme lühifilmi festivalil. Selles mõttes, et ma jäin nagu festivali kontseptsioon nõuab kenasti tuttu. It was really philosophical and interesting to hear the speech. And the shot for railway, it was really cinematic. Festivali programm koosnes neljast võistlusprogrammist. Rahvusvaheline, Läänemere, rahvusvaheline tudengi filmide ja rahvuslik ehk Eesti võistlusprogramm. Kui numbritest rääkida, siis meil on tõesti programmis üle 200 linastuse, 37 erinevast riigist. Meil on neli võistlusprogrammi. Lisaks võistlusprogrammidele on Horvaatia programm, siis on meil Poola OOG filmikooli retrospektiiv, vitamini programm, siis teeme HÖFFiga koostööd HÖFFi raames. On mitmeid erinevaid programme
mõtteliselt jalutame me läbi 200 filmi ja läbi 200 unenäo. What I hope is to, of course, to see interesting things and films who can emotionally grab me by the throat, and that's the most important thing. Muide, Sleepwalkersil osalejatele pakkus lisaks filmide vaatamisele meelelahutust ka öösel filmide vaatamine. Nii kui nii on lühifilmil ja uneskõndimisel nii palju ühist, pikkus, teemade varieeruvus ja sisu areng, siis Sleepwalkersi ööginos said lühifilmi fännid kokku ja konkreetselt ühendasidki uneskõndimise ja filmi vaatamise. Sometimes a short film feels like a dream, and the dream feels like a short film. And it's up to you to decide which is which. But a true sleepwalker will tell you that a dream can also be like a short film. The duration, abstract themes, and the dream-like visuals are just some links between the two. Only a true sleepwalker chooses a short film over a dream. And that's why the true test of a sleepwalker is the sleepwalker's night cinema. Here you really understand what does it mean to sacrifice your whole night's sleep to see the dreams of others and also dream a little bit yourself. I'm just a sleepwalker, but I'm not the only one. 22. novembril, kui uneskäijad juba lühifilmide erilisusest äären inspiratsiooni täis olid, valis žürii neljast võistlusprogrammist välja parimad filmid. Rahvusvaheline parim lühifilm on Rumeenia film Art. Eesti parim lühifilm on Ivani päev. Parimaks tudengi filmiks osutus Deserted ja Läänemere võistlusprogrammi parimaks filmiks sai Cupcake. Üli põnev programm oli sel aastal Sleepwalkersi programmi koostajate Lawrence Boyce ja vendade Novotite poolt kokku pandud. Well, a short film must be very exciting, very intriguing, and of course the whole story must be complete in that time period, whether it's 5 minutes or 15 minutes or 30 minutes. If the film doesn't have any ending or the third act or the second act doesn't work, then it's not okay for me. Would you add anything? Yeah, for me, a short movie can be similar to a full-length movie as it can be, because it's just a shorter version of a full-length movie, so it applies to everything that full-length films stand for. Linastuste lõppemisega ei ole aga sündmus täitsa läbi. Sleepwalkers jätkab veel põnevate eri üritustega, seega jälgige Sleepwalkersi Facebooki lehte, kus põhiline info kõik ajastub. Teadus ning targad inimesed ei olegi enam ilmatuma kaugel, vaid huvitavamad ning käega otsutavad kui kunagi varem. Eelmisel nädalal premeeriti silmapaistvamaid teaduse populariseerijaid. Reaalained ning teadus on miski, mis tihti võib inimestele tunduda kui midagi elukauget. Selleks, et tuua teadus taevast alla maale, kus inimesed selle saaksid üles leida ning enda ellu rakendada, on oluline teadust populariseerida. 20. novembril autasustati Eesti parimaid teaduse populariseerijaid. Tudeng TV valis ka enda lemmiku ning selleks osutus ülimenukas matemaatika õhtuõpik. Ma olen täna siin Elisega, kes on matemaatika õhtuõpiku illustraator. Räägi meile, Elis, kui raske oli siis kuivad numbrid ilusteks piltideks teha? See oli kohati raske ja kohati päris lõbus, sest et ega mul ei olnud ees ainult kuivad numbrid. Mul oli ees palju sellist ilusat ja põnevat teksti ja mul olid kõrval inimesed, kes seletasid seda teksti lahti ja rääkisid mulle täpselt, et miks, milline see kõik välja võiks näha nende meelest. Ja mina üritasin seda sellises veidi kunstilisemas ja ilusamas vormis paperile panna. Raamat on küll mahukas ja katab kogu gümnaasiumi tunnid, kuid kõigele vaatamata väga lihtsasti kasutatav. Teemad on jagatud värvide järgi. Leiad vajaliku kiiremini kui interneti kasutades. Suurepärane põhjus, miks kõik peaksid seda raamatut kasutama, on see, et see on tasuta internetis olemas.
ning see pole mingi ühekordne narritamine, vaid autorite suur südame soov kõigile raamat kättesaadavaks muuta. Aga vaatame sa natuke raamatusse ka, et mis oli siin raamatus sinu jaoks kõige väljakutsuvam, kõige raskem? Kuidagi piltidesse panna see? Siin kohati oli päris lihtne, sest et näiteks Kristjan ja Juhan on toonud selliseid metafoore, et funktsioon on kui masin. Ja siis ma sain sinna mõelda selliseid huvitavaid masineid. Et vahest oli see asi minu jaoks päris lihtsaks tehtud. Aga mõnel teisel korral pidin ka natuke ise rohkem vaeva nägema, et siin muidu oleks olnud täiesti iga tekstiga leht, aga mõtlesime, et oleks mingit illustratsiooni vaja. Ja siis sai siia joonistatud kõige väike nägegu koos munadega. Ja lause on siin juures, et tundub, et pea igas kontekstis käsitleme teatud omadusi või objekte võrdsetena, kui neid võiks oma vahel ära vahetada, nii et keegi vahetusele jälile ei saaks. Ehk siis seal on selline väikele munade vahetamise võrdlus toodud. Ja mis oli minu jaoks kas nüüd just raske, aga huvitav kindlasti oli see, et mulle anti palju ruumi, kus teha suuri illustratsioone sisse. Ja siin ma üritasin siis sisse pikkida nendesse nagu neid teemasid, mis hakkavad tulema siin peatükki sees ka. Lõpuks saime ka meie jälile, mis siis neid noori sütitab. Ning selleks on hariduse edendamine läbi võimalikult heade raamatute kirjutamise. Meie õlletegemisega on liitunud ka Rasmus. Aga Jaan, kuidas sa leidsid tee õlletegemise juurde? Ma vahepeal võtan selle poti siit, valan selle juurde. Tegelikult 1-3 aastat tagasi sõbra mahitusel hakkasin ka tegema. Ja see maitses niivõrd hästi ja omapäraselt, et see, no, siis ma andsin nagu näpu õllekuraadile. Aga kohe alguses tuli kõik super hästi välja? Kus juures esimene tuli, jah. Esimene tuli tõesti hästi välja, aga siis järgmised, siis jälle, noh, ise olin näiteks loll, et jäi see desinfitseerimata, läks mul õlu alitama, ise olin nagu pärast need siin, et miks ma sellist asja ei teinud. Ja siis vist kas neljas või viies, siis hakkas jälle nagu, noh, välja tulema. Siis tuli niimoodi järjest ilusti väga hästi tulid välja, siis ma jälle mõtlesin, et oo, nüüd võiks midagi katsetada äkki. Muutsin natuke retsepti, tegin teist moodi ja jälle läks nässu. Aga noh, see ongi selline katsetamine, see on selline nii põnev, et nüüd see kord ei tulda, aga nüüd ma tean, ma tegin sellise asja. See läks natuke nässu, järgmine kord ma nüüd enam seda ei tee, teen hoopis teist moodi. Noh, see on selline põnev. Natuke selline mängimine, hobi ja kõik puha. Aga kuidas selle koduõllega üldse on, et hinnaklass kasvi võrreldes nii-öelda poeõllega, et ostad need anumad asjad ära, et näiteks liitri või poole liitri hindet? Noh, kui mitte. Arvestada nüüd seda käärimisnõud, noh, mõnel on võibolla siin kodus vana veneaegne sõike veinipuntsu, mille sisse võib ka teha, aga oletame, et sa pead ostma, siis keskelt läbida tuleb umbkaudu liitri hind 70 senti. Võtame niimoodi puhtelt, et seda ei arvesta, vaid ma ostan maltoosa, ma saan kohe teha, noh, suhkur vesi panen juurde, siin maks, noh, suhkur seal mingis 50-60 senti võibolla. See tuleb juurde ja vesi ei maksa peaaegu mitte midagi. Kui sul endal puurkaevu vesi on, mis on väga hea, teeb õlle veelgi paremaks, annab maitset juurde puhas vesi. Et kui te ei ole kindlad oma kodus oleva kraanivee kvaliteedis, siis võib selle näiteks ära keeta, jälle aitab kaada. Aga räägime natuke, mis me praegu siia oleme kokku. Nüüd on niimoodi, et nüüd on see jõudnud sellisesse staadiumisse, et me segame selle soojavee. Ehk siis kuuma vee ja suhkru segame niimoodi ära, et see seguneks. Siis on mul siin kõrval selline temperatuuri näidik. Nüüd me võime vaadata, mis see temperatuur siin on. Ma ei tea, kas ta näitab seal. Võibolla isegi näitab. 24 peal on väga hea, väga hea, väga hea. See on väga hea alustuseks. Nii. Aga nüüd me võime sellise pulli teha, et vaadata, mis tema eeldatav kraad tuleb. Mul on siin selline riistabu, mida nimetatakse tensimeetriks. Ja nüüd ma teen sellise asja, et ma tulen natuke siia külje peale. Teen selle kraani lahti. Ja siis valan siia.
sellega saab nagu täpsemalt siis veel teada või? No, või miks see vajalik on? Noh, kui sa tahad teada, ütleme, et ka, noh, kui kange see õlu tuleb, et siis su võib selline asja olla, aga see ei ole tähtis. Et kui sa tead, et kui see on retsepti järgi näiteks, et kas kilo suhkrut või vähem ja see on öeldud, et kilo suhkruga saad sa umbes nii palju graadeks ja siis, noh, siis sa ei pea nagu seda hakkame eraldi mõõtma, aga kui sa on huvi, et äkki ma panen 2 kilo, vaata, mis siis tuleb, kas tuleb 10 graadi või 11 graadi, eks? Ja nüüd me võime teha sellise asja, et paneme ta siia sisse. Nii, ta jäi kuskil 1060 peale. Ehk siis tema eeldatav. Ja mingi retsept on või siin on lihtsalt, ja siin on arvutatud juba välja 1060, see näitab 7,8 lausa. Päris kange. Päris kange, jah. Et selles mõttes, noh, kui võtame nüüd ütleme poeõlle ja selle õlle, et sellel on nüüd selline maitsevahed on lihtsalt selline intensiivsem maitse, et ta, ütleme, see poeõlu võib ka seal kuskil 7-8 graadi olla, aga ta võib-olla on selline teissuune, sa tunned, et selline tugev alkoholi maitse või noh, midagi selline, mis hakkab segama. Et temal võib-olla näiteks ei ole absoluutselt, sa võtad selline mõnus, pehme, hea, absoluutselt ei tunne seda kangust, vaid on lihtsalt selline, noh, mis mikka ütlen, 3 graadi võib-olla või? Et noh, see võib-olla nagu natuke petab ära. Aga kuidas selle kangusega üldse on, et mida rohkem suhkrut ja mida külmem, siis seda kangem või kuidas? Et... No ütleme niimoodi, et mida rohkem sa suhkrut paneb, seda kangemaks läheb. Ja? Et kui sa ütleme tahad, et see õlu oleks, noh, selle kohta öeldakse, et keha, see õlle keha, mis on siis kas intensiivsem maitse või pehmem maitse, kas lahjem või vesisem, et kui sa paned nüüd teed, noh, ütleme selle retsepti järgi on see 20 liitrit, siis on ta eeldatavalt kuskil, noh, nüüd 7,8, me panime suhkrut natuke rohkem, oleks pead võib-olla vähem olema. Siis kui me teeme näiteks 18 liitrit, siis see, ütleme selle õlle keha on tugevam, selline paksem, selline suus tunne, et kohe selline paks maitse on selline suus. Et ütleme näiteks porteri puhul, mis on võib-olla seal 7 graadi, et noh, see on selline täiesti paks, niimoodi ühega, kui sa hakkad valama, siis juba vaatad, issand, see voolab niimoodi, mitte ei soli see, vaid voolab vaikselt niimoodi, et selline paks kohe, et tunned kohe, mõnus on suus. Aga kui üldse mõelda Eesti õllekultuuri peale, siis kuidas sa seda iseloomustaksid? Viimaste aastatega on see ikka meeletu hüppe teinud, et ütleme, neid väike pruulikodasid on nii palju juurde tulnud siia ja noh, kõik ju, noh, nüüd on juba kõik kättesaadav, linnasid on kättesaadav, maltoosasid on hästi palju erinevad marke ja erinevad firmad siin teevad. Et ja kõik tahavad katsetada. Et suurem osa need, kes nüüd teevad linnasest õlut, on alustanud ikka sellest samast maltoosast. Ja aga siis on just see, et tahaks mingit teist maitset, midagi uut, tahaks katsetada. Ja siis on võetud see linnased, mis on noh, keerukam protsess küll, aga kui sul kõik õnnestub, siis noh, maitse on vapustavalt hea. Et noh, selles mõttes seda võib küll öelda, et noh, ütleme, et see õllekultuur hakkab juba vaikselt looma. Et on neid hästi palju sellised väike pruulikodad häid õllesid, mis on väga omapärase, intensiivse, mõnusa maitsega, millele lisandub veel oivaline aroom, mis on väga tähtis õlle puhul, et noh, kui sa võtad poeõlle, eks ju, noh, mida sa sealt tunned, mitte midagi ei tunne, eks ju, lõhneb nagu vesi. Aga kui võtta, noh, mingis need, ütleme, noh, spetsiaalne väike pruulikoja õlu, siis seal on nagu tunned kas mangot, sitrust, mis iganes, mida sa seal tunned, eks ju. On täiesti omavärane. See kõik kõlab väga hästi, aga on seal koduõlel ka mingid ohud, et ma ei tea, et olen kuulnud võib-olla ise kogend, et mõne koduõllega, et äkki see graadika ei tule päris sees, on kangem kui plaanitud ja läheb inetuks või siis võtab põhja alt või on selliseid ohte ka? Et... Jaa, ikka on küll, et noh, loodame, et sellega nüüd niimoodi ei juhtu, aga on sellised olnud küll, et on näiteks tooreks jäänud. Noh, ütleme niimoodi, et kui ta ei ole lõpuni korralikult käinud, et sa paned nagu liiga vara näiteks villid ära, siis liiga palju jääb pudeli põhja noh, pärmi. See tähendab seda, et noh, kui sa avad, siis see pärm võib seal keema ajada. Näiteks, noh, mul on juhtunud selline asja, et ma teen pudeli lahti, siis kogu õlu keeb lihtsalt üle niimoodi. Mul ei jää midagi järgi. Et noh, sellised asja on, jah, et noh, see on jälle selline, et kui sa teed kõik õigesti, siis ei juhtu absoluutselt mitte midagi. Kui sa vahepeal mõtled, et ai, ma pane siia natuke sutsu, pipart pane sisse, vaata, mis tuleb. Noh, et siis sa ei tea seda tulemust, eks ju. Selle tulemuse saad sa kuu aja pärast teada, siis mõtled, oleks pidanud parema pipart, oleks pidanud panema chillit topis. Aga mis nüüd sellest pütist edasi saab? Nii, sellest pütist saab niimoodi edasi, siia me paneme selle kaane peale. Unustasime. Pärm kõige tähtsam.
Ai. Ja praegust on silmapärmid. Aga see ei ole hullu, et me paneme selle hiljem sisse. Jaa, absoluutselt. Jaa. Et selles mõttes, et nüüd on niimoodi, et selle pärmi see tuleb sisse panna, selle me võime kiirsti ära teha. Aga see oleks praegu panemata ainult, siis? Siis õlu ei oleks käima läinud. Noh, võibolla ta oleks, noh, ta ei oleks nagu selline loomulik käimine olnud, et ta tõenäoliselt tuleks mingil moel ikkagi käärima läinud, aga noh, ta tulemus ei oleks nagu see. Et selle võime siia lihtsalt siia sisse niimoodi pudistada. Ja siis sellega segada või? Seda isegi ei pea. Ei pea. Jah, seda võib, aga seda ei pea, sest kuna ma siin juba valasin suurest pütist siia vett, et siis see nagu õhutus ära, et näiteks mõnel puhul on niimoodi, et kui ta näiteks kodus keedate, eks ja vett ja valate siia sisse, siis võibolla oleks vaja see, noh, soovitavalt oleks see aereerimine, oleks hea. Et siis on vaja siin solberdada sees, et pärmile anda õhku, mis annab nagu seda käivitust kohe juurde. Aga praegust on siin õhku, ma arvan, täiesti piisavalt. Me võime rahulikult selle siin kinni panna niimoodi. Ja siis järgmine samm on õhulukk. Selle kinnitame siia peale ilusti. Ja siia on nüüd vaja meile natukene vett. Selle me võime pärast lisada. Siis vist on otsa see. Ja ei, selles mõttes siin, noh, ta võib natuke õhku juurde nagu anda siin, et ta võibolla annab veel pärmi natuke juurde ja toiame seda natuke võibolla. Ja vesi läheb sinna sisse ja siis just. Võibki... Ja siis tõstame ta kuhugi sooja kohta, ehk siis noh, ta võiks olla selline hea temperatuur on 20 graadi, eks tubastes tingimustes, radika kõrvale väga ei tasu panna, radikas võib olla natuke kuumem. Tubastes tingimustes umbes 5 päeva ta käib, alguses esimesed 2-3 päeva on hästi aktiivne, siin mulistab täiesti hullusti, võib-olla magada ei saagi, et voodi kõrvale ei tasu seda panna. Ja siis lõpuks on ta niimoodi, et ta jääb hästi niimoodi vaikselt käima ja kui see vesi siin sees on, siis ta lihtsalt stabiliseerib, et nivoo ühtlustub ja siis noh, võib ütleme paar päeva veel hoida, et siis ta rahulikult siin laagerdub ära, rahuneb maha ja siis on villimisaeg. Aga selge, aitäh tulemast! Palun! Ja armsad vaatajad, kindlasti tahaks öelda, et me ei propageeri alkoholi, vaid enda tehtud õlut võib mõõdukalt tarbida. Meie aga jääme siia õlle valmimist ootama ning senikaua võite te silma peal hoida meie Facebookil ja Instagramil. Kui aga ükskord see õlu valmis saab, siis kindlasti mainime seda ka saates ja proovime. Nii et kohtumisteni!